khapangni takuk tai bukuk song mothai ne lepti bai tudul jak Royal Borok Army ni bwkhak tui haino hai tirpra hasteni jotto lukurango saklai piro edisi chongmari pai thangmani yagulo phano tiprasa bai tiprasa bulai toklai wngmani aborok belaino wanama singsa tei kirima singsa tipra hasteo democracy eba gণতন্ত্র phaimani ulo kwbangma chongmari lai thangmani nukha buini dophani borok rokno obo wngmani nukyaku East Pakistan ni phaiui chini ha tei nok huk refugee punarbason chai langon jar bhumi tar hini segui namani tabuk hwnkhe CAA ni bising tui raida bisingo khopjakya illegal immigrant rok no legal banokmani aborokle tei nukliya de norok tiprasa bai tiprasa takuk bukuk thansa baksa wngui chini manthaino taisa segui kifili tunani abole muito kwrui khade abono muito tongkhe mothane okra chakra tei kusuk beremni dagimung tei saklaimungno khanana nangmule o jagao tai kesa manui chung nugo thanchani khorang tei kobongmung khnaui tai kubuni mothani phainai rok especially East Pakistan ni phainai wanji bai tudul jak party ni phainai rok tabuk phano borokni agini tongmung kwcham slaiyaku borok dipra mothani kubai chumui borokni sak motok tei musung tei personal agenda implement khlai tongo omohai akol tei culture tipra sarokni bisingo agiwo tore tong norok bansugui nadi songmari paidrobni gotona sak bai sak tanchiklaimani bising tui buini dophani borokno tamo message mani klaikya thanchani bana tolao phaiui mohai oroi poroi khlaimani abo belaino chaya abono muthakna bagui jotono chung kobok jao norok dakti dakti o samung sitra khlai tongmarokno muthakna khlaidi tumung norok muthakya hwnkhe chung samungo nokhornai hani lukurok baksa wansugui mano mothai lepti tei chukya mungsa khlaimaya hinui pia takuk tei bukuk song norokno chung sana musungo chini bororok jotto block area sabjun jun amchayono tongo norok bai sijakya haike tongbayo nangmani jora hwnkhe srapchabaino samungo nokhornai paithakgo tipra hasteni jotto lukurokno sobani sibai yafarui hasuk sawuino tinini kok muthakka Royal Borok Army ayuklok thun mothai lepti ayuklok thun hambai।